Ya, selamat siang para teknisi dimanapun Anda berada. Di sini kita akan melakukan penggantian oli pada mesin Wipro. Simak terus video ini, jangan di skip ya teman-teman. Semoga bisa menjadikan pelajaran buat kita semua, terutama untuk teknisi AC yang menggunakan mesin yang seperti ini. Itu kita harus memperhatikan oli pada mesin jet cleaner ini. Dan akhirnya selesai juga teman-teman. Ini kita akan mencoba mesin ini apakah berfungsi dengan baik atau tidak. Ternyata mesinnya sangat halus teman-teman.